Mayap a abak pu kekongan a makiramdam karing radyu at manalbe king kekatamung online live streaming. Pagmasusyan taya ngeni ing banal a misa para king katlung aldo ning novena, parangal king Virgen de los Remedios, para king ka-67 banuang anibersaryo ning koronasyon kanonika. Antimurin, pagmasusyan taya kaniting aldo ing World Day of Prayer for the Care of Creation. Pakiabe tala naman karing panalangin tamu kaniting banal a misa, ing kapasalamatan at ring kapagnasan ning radyu ning kekatamung arkidiosesis, kambe da ring talapagobra, ding talapakiramdam, at ring mamie kasaupan, anting pamagsadya para king kawalung banuang anibersaryo ning radyu ning kekatamung arkidiosesis, DWBL 91.9 Bright FM, king daratang a Setyembre a 7. Ing kekatamung kapagmasusyan ning banal a Eukaristia, panimunan neng Reverend Father Winifredo S. Santos, ing kura paroko ning Christ the Light of the Nations Parish, Porac, Pampanga. Abe-abe tayang ikanta ngeni ing dalit a pamuklat. O Virgen, sitsat king linis, leguan mu ngang kaparis, ika galera kang pili, detang maldang serafines. O Virgen, Madre Milagrosa, king paraiso ay rosas ka, king Trinidad ay sampaga ka, Virgen kang makaligaya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Dios ning kapanayan a mangatmu kekatamu king sablang tula at kapayapan, king kasalpantayanan, king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan, ba tamung karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ikang mipnu king katutuan ampon king grasya, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo, ikang meging kalulu ban mibandi kami, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu, ikang dinatang ban gawan mu kaming banal a kapulungan mu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pagkalub mu karing kekang alipan ing e pasabing tula ning masanting a pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Birhen Maria, mabiasa ke sang marap king kasalukuyan a kalungkutan, ban miras kami king tulang alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Katataulian kapatad, king uli na ning Ginung Jesus, ausan mi ing kekayung kapanandaman, king lalu yu sanang pagkapilitan ngeni ing mabibie kayung kalugud-lugud. Ing pamibiebie a sukat yung tuntunan, agpang king abalu yu kekami, ban maging kawili-wili kayu king Dios. Uling balu yu la ring turu a ibat king Ginung Jesus, a kekaming tiru kekayu. Buri na ning Dios ing magpakabanal kayu at lubus mangilag king pamikipangalugud, sukat maging banal at marangal ing nasa ning ninuman king keyang pamakiasawa at e king pamanusig namu king pamitan na ning laman. Antimo ing panugalian da ring taung e makakilala king Dios. Kanita, e na da kurakan o samantalanan ning ninuman ing matulid ning kapara nang tau. Antimo ing sinabi na kekayu ning milabasan a panaun at maygit ming panibalan, parusan ne ning Ginu ing dapat kareting karokan. Inaus na katamu ning Dios ban mabiebie king kalinisan at e king kanawangan. Inya ing ninuman e tanggap king turung iti, ing e na tanggapan aliwa ing tau nune ing Dios a migkalub kekayu king Banal a Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Bustan lang magsaya ring mayap a tau king Ginu. Bustan lang magsaya ring mayap a tau king Ginu. Ing Ginu mag-ari ya, o yatu, magsaya ka, ikong sablang pulu, tumula ko sana, manalumpakan king kabanalan at alang pamangabiran ing pamag-ari na. Bustan lang magsaya ring mayap a tau king Ginu. Malaso lang anting kandila ring bunduk king arapan ning Ginu, ning meto sikluban. Ing kekang katuliran, papasyag ning banua, sablang bansa akakit da ing keyang ligaya. Bustan lang magsaya ring mayap a tau king Ginu. Ing Ginu keya lang luluguran detang masama king dewakan, ing bie ring keyang mebalen, keyang ingatan. Liligtas na la karing gamat da ring marawak. Bustan lang magsaya ring mayap a tau king Ginu. Saslag ing sala para king banal at ing tula karing mayap a pilubluban. Tumula kayu king Ginu, ikong sablang banal, at ing banal nang lagyu, kekayu yang pasalamatan. Bustan lang magsaya ring mayap a tau king Ginu, parangalan taya ing mayap a balita. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus selita ne iting talinghaga karing keyang alagad. Ing kayarian ning, ding lima naman maisip la. Ding limang mangmang, dela ra la ding karelang sulu, dapot e la migbakal reserbang laru. Dapot ding limang maisip, migdala lang aliwang laru, bukud ketang atyu king sulu ra. Miyanta la ing lalaking kakasal king panyatang na, inya ikwa rang mitundu ring dalaga angga king mipatudtud la. Dapot inyang kapitangan nang bengi, meramdam ya ing kulisak, "Oyni na ing lalaking kakasal, lumwal na kayu, salubungnan ye." Migising la ring 10 dalaga at inayus da la ding karelang sulu. Ngara ring limang mangmang karing limang maisip, Idake yu kami king kekong laru, uling matatda la ring sulu mi. Dapot ngarang mekibat, Magkang e makagyu kekata ngan. Mayap a, munta kayu sagaliw karing tindahan, at sali kayung para kekayu. Nya linwal la ring limang mangmang ban saling laru. Kabang alalu, dinatang ing lalaking kakasal. Ding limang dalagang maisip a makapanaya at makasadya, melaus lang linub king lugal ning kakasal, kambe ning lalaking kakasal, at misara ya ing pasbul. Kaybat na nita, dinatang la ring limang mangmang a dalaga, Ginu, Ginu, ibuklat ye pu ing pasbul, ngarang kukulayit. Dapot nganang mekibat karela, Makananu keng ipabuklat? E ra ko akikilala. Ngaku wari, nganang memupus Jesus, Maglame kayu, uling e yu balu ing aldo ning oras. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Ati tamu king katlung aldo na ning kekatamung nobenang parangal king Birhen de los Remedios, anting pamagsadya king anibersaryu ning kayang koronasyun. Ing koronasyun ning Birhen, metung yang masayang okasyun kekatamung Kapampangan. Ibat karing mialiwang lugal, parokya, baryu, sityu, munta la ngan king lugal nung nukarin maganap ing koronasyun. Mabie yang mabie ing kasalpantayanan, larawan ning kasalpantayanan da ring Katolikong Kapampangan. Dapot e mu patse koronasyun. Nung nukarin ing krusada, nukarin ya man munta ing Birhen, akit mung mabie ya ing kasalpantayanan. Lulwal la bang salubung, bayu ita ikabit da la ring banderitas, kapitangan bengi man o kaugtuan, e tutuknang ing rosaryo. Mabie ing kasalpantayanan, makagising la ding Katoliko. Ing krusada, gigisingan na katamu. Ing Birhen de los Remedios, gigisingan na katamu. Gigisingan na katamu, anting panagkat na kekatamu ning Ginu, maglame kayu. Sukat kong makagising, e ko matudtud. Makapanaya, mulat king kasalpantayanan, mabie at matingkad ing kasalpantayanan. Dapot e mu kabud makagising. E mu kabud ating banderitas. E mu kabud ating magrosaryu at makatrompa ing rosaryu, daramdaman da ring sabla. Nanung panagkat na kekatamu ning Ebanghelyo, bukud king makagising, kailangan ding sulu tamu e la matatda. At kailangan e la matatda, kapabilatan ning laru a e magisan. Ding limang mangmang e la migbakang reserbang laru. Ding limang biasa, migreserba lang laru. Bang kanita, mayantala ya man ing lalaking kakasal, e la kagisan king laru, e la matda ding karelang sulu. Bandang tauli, megisan ing laru da ring mangmang, manyad la karetang biasa. Dapot ding biasa, sabian da karela, e makagyu, sali kong dili yu, sali kayu, munta ko king tindahan. Siguru, isipan ku ining talinghagang ini, nung detang limang biasa, dininan da la agyang kapatak, malapit ya ing lalaking kakasal. Ot pati do dininan agyang kapatak mu. Sana misadsad la, uling malapit ne, atyu ne ing lalaking kakasal. Pero ing kwentong iti, lalarawan na la retang bage a e tamu ayasa karing aliwa. Kailangan ika mismu atin ka. Ating bage king bie tamu a e mu pwedeng iyasa karing aliwa. Ika mismu dapat panigobran me. Kawangis da ning kasalpantayanan. Mapalyaring pangadi da ka, mapalyaring pamasa da kang Bible, aralan da ka. Pero ultimately, ika mismu kailangan atin kang kasalpantayanan king pusu mu. Ika mismu gambulan me ing kekang kasalpantayanan. Ika mismu mabiasa kang mangadi. Ika mismu mabiasa kang ilapit me ing sarili mu king Apung Ginu. Pangadi ra ka, sopan da ka, pero ultimately, ika mismu ilapit me ing sarili mu king Apung Ginu. Makanyan mu naman ing metung a bage e tamu ayasa king aliwang tau. Kailangan pane yang makagising, aliwa mu ing kasalpantayanan. Nune, nanung panagkat na ning Birhen at ning Krusada? It's charity. Ating bage iyasa tamu karing aliwa, pero ika mismu dapat panigobran me itang karidad king pusu mu. E mu kabud, I will talk lengthily about charity to you. Aralan da ka, ipakit ko ngan ding eganaganang, ding banal a kasulatan, nung nukarin sasabian na ning Ginu, ing charity kailangan atyu king pusu ning tau. But ultimately, you have to be charitable yourself. Ding dakal a tau, papakit da keka itang charity, examples of charity around us. But ultimately, ika mismu, gambulan me itang charity king pusu mu. Ika mismu maging maganaka ka. Ika mismu kimut ka, bang kanita sumaup ka to be charitable to other people in need. Ing charity, e ya kabud mamie, ne? Mamie kang pamangan, mamie kang pera, king maglimus keka. But to be charitable, to be charitable means to be charitable in our mind and in our words and in our actions. Potang lalawen me ing kapara mung tau, e ka mapanusga. Potang lalawen me ing kapara mung tau, e ka mimisip marok. To be charitable to that person. Mas intindian me, mas panupaya me, mas pakiramdaman me. That is becoming charitable to another person. Potang magsalita ka, imbes na managkas ka o manyira ka o magmarites ka king kapara mung tau, to be charitable means to compliment another person, i-congratulate me, i-greet me, o atuan me ing metung a tau. That is becoming charitable to another person. At ika mismu ing gawa kanita. Iya pin nga manua na ning Ginu king kekatamung ebanghelyo, king talinghaga, ika mismu atin kang sariling laru. Ing laru na ning charity king pusu mu. Ing laru na ning kasalpantayanan king pusu mu. Kailangan ita e magigisan. At parati meng gagambulan itang charity king pusu mu. Nya pin, ing ebanghelyo ngeni, ya mismu ing larawan na kekatamu ning krusada. Ing krusada, ing Virgen de los Remedios, mangising ya king lalawigang Kapampangan. Mula pa nyang magumpisa ing krusada, for more than 70 years, nukarin ya mang muntang suluk na ning kekatang lalawigan. King baryos, king puruk, karing balen, a puntalan na, mangising ya ing Virgen de los Remedios. At ing kapagnasan na, e mu itang migising ka. E mu itang salubung tamu, potang daratang ing Virgen de los Remedios. Nune, sindian tamu itang charity king pusu tamu. Nya pin, Cruzada de Penitencia y Caridad. E mu kabud mabie ya, masaya ang okasyun na ning koronasyun, masaya ing krusada. E tutuknang ing pamagrosaryo karing bisitas. Nune, nukarin ya man munta ing Virgen de los Remedios, e mu itang makagising la ding Katoliko. Nune, mabie at malablab itang charity, itang kasalpantayanan, karing eganaganang Katoliko king mabilug a lalawigan. Nya pin, ing talinghaga ngeni, munang dili, panagkat na parati tang makagising. Maglame kayu, ngana ning Ginu, makagising ing balang Katoliko, e ya matudtud ing Katoliko. Kadua na nita, e mu kabud makagising, nune makasindi ing sulu, ing sulu ning kasalpantayanan, ing sulu na ning ganaka, charity, king pusu tamu. Iting kapagmasyan king koronasyun na ning Birhen at ing pamagkrusada na ning Birhen king mabilug a lalawigang Kapampangan, gisingan na katamu sana itamung Katoliko, e ta matudtud at parating makasindi ya ing sulu ning balang metung. Manalangin tamu. Ginung Jesus, ing kapansin-pansin dili king Birhen, ya ing kayang kasalpantayanan. Uling meniwala ya, tegulaling nang lubus ing kayang sarili keka, king pamisip amanu at dapat. Ngaming manalangin, Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ulitan tamu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ing tinggap ming kasalpantayanan king binyag, alus e meragul, idake mu ke sana king matatag nang kasalpantayanan ning banal a Indu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Bina ming pagmulalan ing kasalpantayanan nang Maria, inya ausan mi yang Indu mi mu naman. Ipagkalub mu sa kekami ing lugud a mitagulaling king kekaming sarili keka, antimo ing depatan na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ginu, ibie mu sana kekami ing tetagan tuki karing bakas nang Indu mu, at ing tiwala karing kekeng mamuntukan espiritual, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ginu, ibie mu kekami, antimo nung makananu mung binie kang Maria at karing minunang Kristianu, ing katapatan king pamakirake king metung a tinape at metung a kalis, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan, ring kapagnasan da ring sablang makayantabe kaniting kaorasan, ring kapagnasan a parala da ring kekatamung talapakiramdam king radyu at talapanalbe king online streaming, antimurin ding kapagnasan nang Pedro Yap. At ing makapasubali nang kapagnasan ning radyu ning kekatamung arkidiosesis, king pamagsadia tamu king kawalung anibersaryo ning radyu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua nang Reverend Father Herwin Bulaon. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. O Ginu, ing Birhen Maria, binie na ing kayang sarili, at ing sablang atyu kaya, ban asuyuan na ka king alang ampat a katapatan. Ipagkalub mu ing grasyang maniwala keka antimo ing depatan na, ban apagsilbian da ka at ding para ming tau antimo ing gewa na kekaba ning bie na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dalit tamu pu para king pamagsadia karing ain. Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat na walang hinihintay mula sa'yo. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, beit ne ning Birhen Maria ing kabubugtungan mung anak. Tegulaling na ing keng katapatan king metung a makapagmulalang paralan. Kabang daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, mikabus ke sana king sabla ming kasalanan. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ding pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da ka kapilan man nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kabang parangalan mi ya ing Nuan a Birhen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babai ing mal a Birhen a kekang piniling maging indu ning bugtung mung Anak, king kayupayan ning Banal a Espiritu. Ing Birhen Maria, meging tune neng indu ning kekang Anak, a beit na antimong sala ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ngaming kakanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu anting titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, diwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Diwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang ka pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie, ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco, ing Papa mi, i Florentino, ing Obispo mi, i Pasiano, ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ning nuan mung apostol, kambe nang San Fernando, San Gabriel Arkanghel, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun. Apurian at apaligayan da ka sana kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, king kapamilatan na. King kapamilatan na, kambe na at keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tang mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan mi at pagsadyan ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampo ning ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol, ing kapayapan ku lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan me at pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal at mibabayatnan na, dinan da kayung kapaynawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Bapu Reyna, Indu na ning pakalulu, Bapu Reyna, bie yumu panaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, pangisnawan mi, daralungan mi, mangatatangis kening karenan ning lua. Na mu na wari, o kekaming patulunan, balikdan mu kami, matang mapamakalulu, Bapu Reyna, ganakan mu kami, potang matina ke king sepu na ning bie mi. Ipakit me i Jesus, ipakit kekami, ing bungang kanwan na ning sepupunan mu. O mapamakalulu, o malugud, o mayumung Birhen Maria. Para karing makiramdam karing radyu at manalbe king online streaming, a e makatanggap komunyon king pisikal a paralan, abayan da kayu ngeni king pamangadi kaniting dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. abe-abe tayang pangadyan ngeni ing Memorare king Indu ning Kapaldanan. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus, iligtas mu ke't ikabus king sablang sakit at salut. Ibie mu ing kekang lunus, ipanalangin mu kami king Dios. Pigaganakan mu sana, o malugud a Virgen Maria, king kapilan man, e pa meramdam king atin katau mu man, karing e pa bilang a migsantung king kekang pakalulu, manyawad king kekang kasaupan, at menigapu king malmung pamanampun, a sikwil mung e mu mo sana lingapan. Aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku keka, o Indung Virgen ding Virgen, at bista man ani kung daramag ning bayat ding kasalanan ku, magsakab ku murin king malmung bitis. O Indu nang Jesus, e mu sana isasakwil ining pakalulung kayadwanan ku, nune bagkus tingiran mu sanang panayunan, at damutan mu sana manga apyanan. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening tinggap mi ya ing sakramentung ibat banua, aduan mi ing kekang pakalulu. Parati ke sang magsaya king pamagmasusi king ligaya ning Birhen Maria. Atukyan mi la sana ring keng bakas at masaulung miyagum king misteryu ning kekang kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan ban luguran at suyuan ing Ginu. Salamat king Dios. Sablang tuksu at marok, ibie